Sunod-sunod. Ten, 11. 10, 11. Hoy! 10, 11. 10, 11. Hoy! Ano yan? 17 na katwel. Ba't hindi yan? 10, 11. Naka-video lang ito eh. Video to. Video. Ito video, tapos ito, picture yan. Picture yan. Lapit ka lang. Ito, picture yan. Pwede may kita nakabit. I didn't do it. The way it happened was something real. Salamat po sa regalo sa akin. Na-appreciate ko. First time ko.
Bayaran mo mamaya yan. Game. Ay, sino na ang walang number 1? Number 1. Kasi open siya. I-open. Number 1. Ikaw next. Ikaw? Osman. You give it away. Smile. I'll give you someone special. Ay, ganun pala yun. Aww. Dre, ako yung... Sino nagdagan ng number 1? With big Pambalot sa prutas. Kaya yung panlagan sa prutas. Next. Number 2. Number 2. What? Let's smile. 1, 2, 3. Go. Open mo. Atake mo na lang yung ano, tape. Atake mo yung tape. Christmas. Pinahirapan natin. Alam mo na. Kailangan mo pala yun. Ano yan? Shot glass? Choy! Shot glass! Ayun! Pwede nyo tayuin! May baso na! Alam ko na. Ayaw. Kaya maubos ng bigas. Magsaing ka na! Pading. Ang kaya initin natin yung mga bahaw na anak. I love you. Next, number 5. Number 5. 1, 2, 3, open.
Sakto sa trabaho. Akala ko sa ito, pinalagay sa Number 8. Sino nakabunot? Parang si... Alfonso! Naglaban na. Top naman. Kuya, smile Ah, ka. smile, smile! 2, 3, smile. Hey! Happy birthday! Number 9. Ano yan, Kuya Amboy? Shampoo sa baba. Number 9. 1, 2, 3, smile. Open. 6 to me. Ano yan? Tumbler. Next. Mom. May tubig ka na, may kape na. May tubig na, may kape pa. Number 10. 10. 1, 2, 3, smile. Wala. Wag sa akin, baby. Baka magkasunod. Dali, wag sa akin. Thank you, Martal. Number 11. 7 evidence. Smile. 1, 2, 3. Open. Pasate. 7-Eleven. May patay sa loob na. Parang Christmas party lalabas to. Puro tumbler. Ibig sabihin yan, guys, sa 2026, more water. Number 12. Parang kilala ko si Mel. Mata Korea. Number 12. 1, 2, 3, smile. Anonymous. Wow! May lang ka na ng pamili. Anak, ito rin. Next, number 30. Para di mahirapan. 1, 2, 3, smile. Yeah, isa lang. Wala ko yun sa'yo. Wow! Lagyan mo, baka may pulutan. Baka may pulutan. Panalo ko na ulit. Number 14. Hindi naghirapan pero nag-effort. Wow! Maglaba ka! Maglaba ka na, Kuya Amboy! Maglaba ka na, Kuya Amboy!
Alam mo kung saan yan? Sir. 1, 2, 3, smile. Oh, sabon. Wala. Number 16. 1, 2, 3, smile. Open. One song. Ayan. Ano yan? Magpakilis ka ba daw lalo ng buti? Number 17. Oh, ikaw. One. One smile. Open sesame. Pagkilig daw yan. Kasi pagpakilis niya. Magpakilis kayo ulit ng buko. Body wash yan tsaka shampoo.